Nơi bật ngày tìm mà phê, khai mê xa chân năm bì bòn mà phê bì ní. Ai đâm xa phai xâm yên áp bì bàn này kênh nạ áp bì bàl khát. Nâng chìa bà thiên kênh nạ bình chìa ca ai cập hiệp rô tà bàl khát tăng tránh. Bà đực nôm kênh bà chung kênh nạ bình chìa ca ai cập hiệp rô tà bàl khát. Sẽ đây bì ca bùng rừng xoan tì sọc xân đập thân hộp tam bần đà krong sọc. Kênh bà chung ní, miên ca chô rùm bì xnong ca rông nà cô bà khát. Mê bình chìa ca con rìa vụt hạt khát. Mê bình chìa ca đâm bòn bà tà bạc ca sạc rông khát. อภิบาลกรองสรกนึ่งประเทศอนุประเทศมันตีอังกภิบจุมวิงแคดพร้อมแต่งมันตรีแปะป่อนเมียนประสักนงเกตประจุมไอดัมสไปซ์สมเอียงบานจุมรวยเลือกตึกจัดบันทามเตียดดาลัญญาเทินนังกองกำลังมีสมัติกัดกรุบลำดับถนัดแต่งอ๊อแต่บังการการคัดคอมยกจัดตกดะบรรตอเตียดเลือกการเรศสันติศักดิ์สันดับทนอปนังปงเรื่องการอนุบวชก็นโยบายภูมิคมสังกัดมีสวัสดิภาพในตามกรองสรกเนียเนียกนองขาดสตังไตรปิเศษกิจการจมปูหมกไอดัมอภิบาลขาดสตังไตรบานจุมรวยบันทามดอลกองกำลังประดับบวช ไอ้ดำอภิบาลแคดสตังไตรบานจมรวยบนไทม์ดอลก้องกำลังประดับบวชแตงใบประเภทเตรียมปุงเรื่องบนไทม์เลือกการเงียสันติศักดิ์สันดับทนอปตามบรรดากรองสรกกลายปีเมียนปัญหาสันติศักดิ์มวยจำนวนบานการล้างขนมลองเปิลโจชนำทำไมประเพณีจิตขมายไอ้ดำสไปซ์สำเอียงบานการศึกษาหนังวีดำไลกระปุ๊ดดอลไก่ขัดคอมปรังไพร์ระบกขณะบัญชีการไอ้กระเพียบรัฐบาลแคดได้บ้านอนุวัตกันลองมกดาวยกจะตกดะขัดคอมปรังไพร์บ่มเป็นการเงียประกอบโดยการตัวตัวขอดเตรียมปุ๊นึงไก่ขัดคอมปรังไพร์
ត្រូវតាមសេចក្តីចិត្តក្រុមសាខាកាកបាទក្រហមកម្ពុជាខេត្តបន្ទាយមានជ័យនាំយកអំណោយចូលរួមរំលែកទុកគ្រួសារសពរងគ្រោះដោយសារបាតុភូតរន្ទះនៅក្នុងស្រុកមង្គលបុរី រសៀលថ្ងៃទី15ខែមេសាឆ្នាំ2022លោកលីសារីអនុប្រធានអចិន្ត្រៃយ៍គណៈកម្មាធិការសាខាកាកបាទក្រហមកម្ពុជាខេត្តបន្ទាយមានជ័យនិងក្រុមការងារបាននាំយកអំណោយជាសម្ភារៈនិងថវិកាមួយចំនួនទៅចូលរួមរំលែកទុកជាមួយក្រុមគ្រួសារសពដែលរងគ្រោះដោយសារបាតុភូតរន្ទះកាលពីថ្ងៃទី18ខែមេសាឆ្នាំ2022នៅភូមិសំបួរឃុំសំបួរក្នុងស្រុកមង្គលបុរី ក្នុងឱកាសនោះលោកលីសារីបញ្ជាក់ថាក្រោយពីទទួលបានព័ត៌មានលោកក៏បានចុះសួរសុខទុក្ខភ្លាមដើម្បីនាំយកសម្ភារៈអំណោយនិងថវិកាមួយចំនួនចូលរួមចំណែករំលែកទុក្ខគួរឲ្យសោកសង្រេងនាពេលនេះជាមួយក្រុមគ្រួសារសពនិងចូលរួមរំលែកទុក្ខដល់ក្រុមជាទីបំផុតដែលបានបាត់បង់ស្វាមីជាទីស្រឡាញ់ផងនោះ រាល់អំណោយដែលបានយកមកផ្ដល់ជូននាពេលនេះដើម្បីចូលរួមចំណែកកាត់បន្ថយការលំបាកផ្នែកជីវភាពបានមួយផ្នែកសូមបញ្ជាក់ថាករណីរន្ទះបាញ់បណ្ដាលឲ្យមនុស្សស្លាប់ម្នាក់កាលពីថ្ងៃទី18ខែមេសាឆ្នាំ2022វិលៀមម៉ោង15:30នាទីមានឈ្មោះព្រឹមក្រក់ភេទប្រុសអាយុ56ឆ្នាំរស់នៅភូមិសំបួរឃុំសំបួរស្រុកមង្គលបុរីខេត្តបន្ទាយមានជ័យពេលគាត់ទៅភ្ជួរស្រែនៅខាងត្បូងភូមិសំបួរ ចម្ងាយប្រហែល2គីឡូម៉ែត្រចំពោះអំណោយរួមមានអង្គរចិត15គីឡូក្រាមទឹកសុទ្ធ4កេសត្រីខ3យួរទឹកស៊ីអ៊ីវ3យួរមី3កេសទឹកក្រូចដប10យួរត្រីខ3យួរកូកាដប10យួរគិតមួយកញ្ចប់ថវិកា30,000រៀល ត្រូវតែសេចក្តីចិត្តក្រុមនៅក្នុងនីតិព័រមានយើងក៏មានបទយកការមួយដែលទទួលបានពីខេត្តបាត់ដំបងស្ដីអំពីអត្ថប្រយោជន៍នៃការចូលជាសមាជិកបណ្ដុំកសិករសូមអញ្ជើញទស្សនាដូចតទៅ ស្របពេលដែលដំឡៃបន្លែគ្រប់ប្រភេទមានការធ្លាក់ថ្លៃនារដូវកាលប្រមូលផលរបស់ប្រជាកសិករជាបន្តបន្ទាប់នោះមន្ត្រីជំនាញកសិកម្មលោកសឹងសុវណ្ណប្រធានស្ដីទីការិយាល័យកសិកម្មធនធានធម្មជាតិនិងបរិស្ថានស្រុកបាណន្ទបានធ្វើការជំរុញនឹងណែនាំបន្ថែមទៀតដល់ប្រជាកសិករដែលប្រកបរបរដាំដុះដំណាំបន្លែសូមចូលជាសមាជិកកសិករបណ្ដុំឬសហគមន៍កសិកម្មដើម្បីចូលរួមទប់ស្កាត់ការធ្លាក់ថ្លៃទីផ្សារបន្លែ ការណែនាំនេះបានធ្វើឡើងក្នុងពេលដែលលោកបានចូលរួមពិនិត្យដោយផ្ទាល់ដល់ការដាំដុះដំណាំខាត់ណាផ្ការបស់បណ្ដុំបន្លែអន្លង់តមីស្ថិតនៅឃុំឈើទាលស្រុកបាណន្ទដែលបណ្ដុំបន្លែអន្លង់តមីនេះ
thật nông cầm rồng cam bịt thịt sọc sấy chạy kê tê cá sấu cắm đại thôn tên nâng cao phải bộ cá thiết rồi bắt cá súng cá sấu cắm rục hà bầm mạnh nâng đề sạt lộc ban bằng hai nhị đằng thá sầm rập sập bàn non bàn lại cứ chia đầm nam rụm sâm đo sầm khắn rồi bắt bơ chia cá sấu có bắn thọ bị cá thớt đầm nam sấy trợ bàn bên chập đại lấy cá đầm nam khát nạp cá trợ bàn thuê cá đầm đốt tam rồi biết bị bái tì mũi cá đầm nơi nông tiệt sầm nành nâng tì phí cá đầm cái tiệt sầm nành ri ai tên nập hở nâng miên đầm lại lọ nơi lơ tì xá cứ cả đam bản lai khăn ông tiền sầm nành cá riệp cho mình đông đi mình miên phải giàu chả ơn tí mũi dương căn dương chi viên thà cầm oi về dương nam spay cái đóc nam nước nam spay cái đóc từng ngọn nơi tới vì thưa ơi bà bò à tầm lâu cao chả ơn về tức thưa ơi tìm xa bị thọc đẻ thầm đá dương tìm xa giờ đây chẳng nữa tí phí dương nghe xu thằng ca bay chạy cái này là cả co hà sầm nữa co co cu cu nơi tới nơi tập đam có một đam phải cái đào từ có đam ở đây phải cà từ có đam từ sọ từ nếp xây đam phải một phép xây xây nữa từ cồn non đấy thì mình đóng cứ vì mình cổ cà chẳng cái này thưa chẳng bán tầm lại tầm đầu cà tiếp xác cô vì thề không cà tầm lại đây vì ở tàu chung à bảo lịch tập hồi thì dương bán đam đầu thằng làng đây xong đam nhau đó bây giờ bảo đó cà đam đầu phần lại và cà thôi miền cà vùng một đông kia cà tròn tròn chỉ một đông rồi chỉ hạ cung và cả na trong trong chưa một đồng thạc cùng bán vì nghi xu nó cả cục cuồng bật lại bật cả ấy dương bàn từ cái thà sờ đập tìm sai giờ cục cuồng tìm sai giờ ở miền có mọi đại ta cục cuồng từ lại phóng hay dương cục cuồng à bật lại tập hòa là dương đảm bán ấy sờ đập cục cuồng tìm sai lộc sơn sắc quân nập hùng anh long tâm mây không chưa tiền sập bàn nón khai bàn đầm bóng bàn về chia thá bấm tập pi từ tour cả bản đồ bản đà pi cam thì sắp sai bị chạy cái tay cả sẽ cắm đã thôn từ nâng cao prai pro akas thiết hai cả thác cam thì aspai còn bàn châu chiết sama chơi cả sẽ có bản đống nóng cả đầm đầu bản lái xâm lập vừa cả cục cung đầm rời cả tiệp xá đòi miền miên cả prui bà rắm ông pi đầm lại được lời miền này thác cả châu chiết sama chơi còn cục cung đầm lại bản lái bán pro cả đầm bản lái từ đám từ tạm đầm rời cả được bóc tiệp xá năm nay đời xa ca thiết vì tự chịu hơi vì lo phong viêm nội phò là cả nâng vì riêng bàn thông bà riêng thông hơi ca ở bộ mô phò nâng có bàn tên phò là cơ lô nâng có về lại chỉ một tiếp xa có đoán mình ở tầm liệu bà màn thì đối thả tầm lại một cái lô ấy nữ thả lời tiếp xa thật đấy nó lại bị bàn trăm rồi năm tầm mấy dường khai nế vì thật liệu nó đọc trăm đọc bằng mùi trong ơi ta quật bằng tiếp xa nâng ở bàn rừng mâm hơi ở miền tầm lại nâng bộ bằng tích đồng bây giờ các cái có đam tớ có mở cửa ôn tài tháng liệt thao à khai chung như thao đời xa cực khuôn cửa tê đời xa cực cả rịp chóm đam đó rồi bỏ cửa nâng mình xóm sọp ấy đời xa đời khai nâng đam nâng đèl nè anh đam nâng đèl anh nâng mình xóm sọp cái này bà đời xa cực bà hạt bà rin màu bà chạy cái tê máu cơ thà bà mốt đom mũi chạy chạy cái này cả đam đó ở các cái có nó chung mùa ấy chứng dân trâu đam lại nu cả có mùa nu dựng đầm lại nu đó là bên một việc hàng cào chứng cả sẽ có nu dựng đầm vừa đầm tự sọ vinh rồi có đầm đại vinh hay hàng hàng nó có đầm trọp vinh chứng tàu cả sẽ có khác gật gật vô chứng cái tháng ba đầm này đầm đó là về chồn tới thầu và để sạc anh ứng sạc gật thì chẳng nào có đói lục sơn sơ văn đừng lục sơn sơ cún có ban xâm nông bộ đọc rồi chí các sĩ cơ tình ơ xong cho chí xe mạch chất các sĩ cơ bằng đống rưu xe mạch chất xa hạ cung ôi ban trầm trớ đảm bầy thuốc ca đầm đốc đầm nam tác hèn cá nghi xe rốt nông ca bà mô phó mình ai chọn khní cả nà chọn khní chán thuốc ca phục công tiếp xá hộ đầm rời cá đà nằm ói đầm lại bằng lái trở thịa chốc bằng khôi miền ca khát bằng thải đàm phó lất rồi bóp chí các sĩ cơ លោកស្រីត្រូវតែសេចក្តីគោរពព័ត៌មានជាតិរបស់ត្រូវទៅជាតិកម្ពុជាដែលលោកស្រីទៅបានទស្សនានៅពេលនេះចាប់តែប៉ុណ្ណេះជាបន្តសូមអញ្ជើញទស្សនានៅព័ត៌មានអន្តរជាតិខណៈនេះខ្ញុំរួមជាមួយនឹងក្រុមការងារសូមអរគុណសូមជម្រាបលា